Ya ile suafa manu malo Yesu Keriso ya o folofa ma fatalo fatuai sa mo ma yo maunga maulunga se yo nai fatalo fatu le lau le talelele yo na tulanga falu pelupeina ya fatalo fatu fo ile tapo inga mau ya ali se fo pitone sa mo ne Assemblies of God ya pe fo na au nai so fo ile sunga fa fengainga mal fortua me se nei o matua malo malo ia fa pe fo ile la jele o le kale sia fa talo fa foi ile grupo le ama pera house ama pera mo for Christ ia poso atau mo kiriso ia le sunga fo ile suite tai sunga ya va younga ia mal fortua ya tusi mafiti ya mese foi missionary Alice pionga foi mono ya Samuel mele so foi ya so alo ma vai fa tele al tu tapo inga foi na malanga mai ai fa tele a foi talo ya fa mnia tu ale atua le manguia foi ya lo foi nei tangata ya vi ele fa talo fa foi ile ainga o Keriso fe lava se meo e maua mai ai le nei au nanga ia fatalo fatu ia te oi le suafa malo fatalo fatu foi i tanto sponsors ia e pei ona tanto militino ai ia tanto nuti me fatas ia ona ole atua malona malo ia e vi i haileli tai al tapo inga se matu team ia mai Wellington ia tai au foi tanto fe loi pe fai ia e mau se ola ma se malo si mai leli por kalamili na iale Global Kingdom TV channel ia ilana por kalami o le Laoai A Le Tupu ia pe ona ia fiafio asangafua ia e mai se foi fiafio asolulu pe ona ona tuaita tai o nei por kalami sunga fafengainga ia tai ia mal sunga foi fafengainga ia Johnson ia e pe ona ia por kalami o Laoai A Le Tupu ala tai nei tanto se tal ia ona amataili o le tatou por kalame. Mātou vi ia lava o e tamā, mātou whawhteia lau whaamalolonga i sue, ai mai se foi lau teita inga nganga po ia, whai fo na aulia mai nei a fiafi le atua, ia whatau nuina foi na mātou por kalame, e pena iei fuafuanga, mātou whawhteite le lava, ia wano le lei, mātou maua e whaongaina e peo mātou olanga, ia wa oe malo Keriso matou mal au lau whaamnianga CEO songa le whawhengainga ia mai whalitua ia Sarah manofo alu ia mai se foi le au whainga luenga i au kilani ngei ia mai se foi le loa al matou ainga o Keriso i lunga o ngā ngalu pea ole ea ia ilo wanga le leila sauni lo wantali le ali ia whapena on whasoa i lau upu tu sai ma le Laoai A Le Tupu wala au ai lau whaunga ile mea whainga nuenga e sili lau whaunga ile whaalongo a lau whanau ia fo ia matu mau ia te oele vi ingona o Yesu amene ma amene ia vi ia le atua le neia fiafi tato maua fo il neia fiafi ia ilona alofa malona ngalelei ala tato wa tusi whaitau ia whatalo whatfo ile CEO sunga ni whawhengainga ia poleuso au na sunga ia Mike ia masi fori tapu inga whalitua ia Sarah manofo alo mai whale ia vi ia leli amen maua nei fo ia manoa ia peo na iei au kilani ia peo na whai malanga mai ia e tusa ma le wha moe e vi ia hale ali me uma o le tatou Laoai A Le Tupu ia lewa tatou le tusi le lua no fua inga tupu ia ilona mta upule ono fai moe o le fast fulu lua alela tango e fai tau watu nai fai upu ia e fai eli tatou tusi fai tau fa mole ia le fai upu mua ia se yo fai upu e fulu matasi lua le tupu o lua no fai inga tupu lona mta upu ono ia lona fai moe o le fai upu e fulu matasi Ona whapea atu leo Solomona
Na whetalai mai Iova e a fio o ia le pōngisa. A ua o whaia le whale mo o e te a fio ai. O le a fio anga e te a fio ai e whaavavau. O na liliu atu le o le tupu, ma whaamanuia, whaamunia atu i le whaapotuputonga uma o Israelu. Ua tutu mai foi le whaapotuputonga uma o Israelu. Wa ia whaape atu ia whaafetaia Iova le atua o Israelu. O le ua whaataunu uina mai i lona a ao le mea na tulei mai lona fofonga i lo tama o tabita. Ua whaapea mai. Talu lava le aso na au mai ai, o lo nuu nei le nuu o ai kupito. O te le filifilia se a ai i tu a inga uma o Israelu. E whai ai se fale ina ia iai lo ngoa. O te le filifilia foi se tasi, e whai matai o lo nuu o Israelu. A ua o filifilia Jerusalema, ina ia iai lo ngoa. Wa o filifilia, fo i tabita ina ia pule o ia i lo nuu o Israelu. Sa loto fo i lo tama o tabita e fai se fale mo suafa o Iova le atua o Israelu. A ua whetalai mai Iova i lo tama o tabita, ua e loto ina fai se fale lo ngoa. Ua le lei ina ua iai lo loto. Ai peitai oe e te le faia le fale a o loa talii o lau lava whanau o ia na te faia le fale i lo ngoa. O whataunuina fo ia Iova lana fionga na ia whetalaia mai ua nofoa atu au e whai masui o loktama o tabita. Wa o tie fo ile nofoa li o Israelu. E whaapei o na whetalai mai ai o Iova, ua o whaia le fale mo le suafa o Iova le atua o Israelu. Wa o tui nā atu foile ato la au o lo iai le whea ngainga Iova, o lo o no sia e ia ma le whanaunga a Israelu. Ia whaamnia mai le atua e tusa ma le whaitawina o lana fionga. Ia fo i pea ma tu mau ia te ia, lona vi inga e whaavavau. Ia, whaatalofa atu foi, ia aingo ke riso, ia lea ua mafuta mai lungo le tātou penga te whailangi. Ma lor soifua, ma lor langi mamavi, ia lea li, tātou whailoa i fia, ia ilo nā lofa, ma lo nā ngalelei. Ia whaaftei foi komeni, whaaftei foi le tuwhaina o le tātou porkalame, ia o le tātou ngā luenga e whai fantasi, ia mawalunga e pea le vi inga o le ali. E lua vaenga te tele e pei ona tala mai aile mata upu le ono. Mai lona whai upu mua e ole lona whai upu e se fulu ma le lua. Amen. O le vaenga mua mai le whai upu mua e se fulu ma le tasi. O le launga o le sauninga o le sauninga o le aso. Ia po le launga le tupu o Solomona. Matau ia lau whaapa ia le manu. Amen. Peo na tu ua mai aile mta upo e 5. O lona lua, o le whai upo e sfulu lua e o le whas fulu ma le lua. Ia o le tatalo a le tupu o Solomona. Ia tau e tātou peisa o le tatalo umi o le sauninga. Amen. Ava mai la le tatalaina mai o le tātou mta upo. Pei o le mānaia ia o le tala mai. Ele ngata o le launga o le aso. A o le tatalo e whaamanuia ai le ngā ruenga. Amen. O upu nei e le whailaunga le atalii o tabita le tupu o Solomona. Ia po le tupu o Jerusalema. Amen. O le tato mata i sina tala oto mai o le po le tala anga wha solopito o le nofua inga tupu. Ia olo o ave ia le au o mawhauwhaunga o le tūstala. I le whaspai tau whapea ia sa ili i le atua. Seek the Lord.
E pei o le fas fai tau lea, e o ngā tu tonu wai le tusi le, pei au iai ma faufaunga, ia ma le lalanga ina o le tusi o na baenga ese. Au mai fo ila le a tātou, e tahua alo tātou sa ili atua. Amen. Tātou te mālamala mai lona whina ngalo. Tātou te mālamala mai i mea te tau na tātou whaia. O mea fo i le te tau na tātou whaia. Pea fo le talo tusi. Mai Yesu i autou sa ili, mua i sa ili le malo o le atua. Ia ona whaau pōpō ina leo mea uma, tātou te māna na oai. Ia pe whapena fo i ona whaatino ai e le atua, mea tātou te mana na oai. Ia pe a tātou mua i sa ili i le atua. O le whenga inga fōlea. A lea lai mai le tusi lea. Ia sa ili i le atua po Iova. E iei mafu anga po purpose ia o le so se tusi ia. Amen. A le mafu anga na tusi ai le tusi lea nofua inga tupu. O le whailo mai o le tala anga atoa. I tala i nofua inga tupu. Nofua inga tupu yuta. E amata maila ia Solomona, ia peta ua Solomona o ia o le tai tufunga. Ono ia sa whaia le malu. Se i o atua i le tupu muli o le aingo yuta. Ia o le tupu leo 𝚟𝚒𝚍𝚑𝚗. Ia atoa male tāwhianga na ave i Papulenia. Ia mataulia o le vai tau foilea. Na whaaleanga ina ai le malu. Ono wo mai ia Nebuchadnezzar ma Papulenia. Whaaleanga uma salu ai le aulo te le ma le taunga tau le aulo. Le sa fausi ai le malu. Amen. O le vaenga lo na lua o le mafuanga na tusi ai le tusi. O le vāwhenga iai o le anofua inga tupu. Ma le malu. Amen. Tusa a fai o haule ua nofo mai i le nofua inga le taimi lea. Mana tua le malu. Amen. Tusa la o le mafuanga lea, po le purpose lea, ia po le whapongai lea, na mai ele tusi. Aiai, sao se tusi foi, e iai ale mea tau o le sābali, po le au tau mori mai, le mori mai e lea tusi, ma lea tusi, e au ngala ia te tātou i teimi nei. O le sābali la le mai ele tusi. O i lātou uma e sa ili ia Iova, lātou te mauaina o ia. A o i lātou uma e le sa ili ia Iova, lātou te le mauaina o ia. O le mafua, a e mata i nofua i ngā tupu. E iai tupu na lātou sa ili ia Iova, na maua fo i whaamanianga. A o tupu na lātou le sa ili ia Iova, ua o ese ma Iova. Na tali fo ila le atua masasa le atua se itulou. Amen. O no lea, la ilo le leia tupu o Yehova o le tupu le no o Israel. Amen. A tatou mata atu la i le tatou tusi faitau. Na e tatala mai e le upu ona. A e numela tetele uma le fespeleina o le ona. Lona winga ta umai a te i tātou, e iai le mea na tupu, ua le whātaunu, ua le uma o na whaia, ai oso lola e le malwhetalainga ia maletala Solomona. Pe ia fo le mea fo le la ua halu le launga, ngalo lo le launga, ia oso lo maletangate, ea, e suitu e whapena o na soani i tangata le whaiela ai mai sea le tu sa mua foilea. Amen. E wa ita i tangata e halu le launga, ngalo le launga ono mea sa oina ia tu lo le ai eila le tangata e musu antu i ante ia toi mawhai e lona toi whaau. Amen. Whapena umala le tala lea e tapuni le mata au poe lima. Whamai le tala tuspa ia, ua ese au whaitau langa, ua le mawhai o na whaau le lātou tiute, a o le whai le whapaianga, ona ua thio mai le mamalu o Iova.
ma ua tumu le ao I totonu o le mamalu o Iova. Fa mai lea o le pupula o Iova le wo o mai. Ia o aisese o le atu o le wo o mai le pupula o Iova. Fa mai lea o le tala atus ona le ta ona o ese ai lea o le au faitaulanga. Ona lea, ona o le pupula a Iova ma naia I otu ai ngā maftanga whapea. Amen. Le wahalu tapua inga, wahalu sauninga, ai a fio mai le mamalo o Iova, whaato muina ai to tonu o le sauninga. Amen. E te whaalongo ina la, le pa ia, ma le mamalo o Iova, ua whaamanu ia ina fo I o tātou tangati. Ia wā fo I le wā fio mai le pupula o Iova, o ia e ana whaamanu ianga, tātou te manuia ai. A foi ei se mai e fio mai le mamalu lea, te loa ai ai le whaamalo longa. Danga o ia o le whaamalo longa. Le alama le mana onga o le tātou ti tutu ai lumo Iova. Amen. A le lai va ia tu I. Longa winga na tasi le nuu ma le au whaitaulanga, ma le tupu le lātou tāpua inga, na mafu ai o nā fio mai le mamalu ma le pupula o Iova. Te loanga tasi aia, tasi o le loto se laudua furu lunga o le apiapia o pito lunga. A fio mai loa ma le nganga pa ia. Te loe fa pena fo o se au onga fo I tono sa ninga pe o le tātou iai. Mai se a fo le tātou tū lea. Le masani ma experience I tua inga tūlanga fa pea. O le taimi lea wa ambele tātou vi inga, wa ambele tātou si tia lo tātou watua, ma whaane ne e Iova o au. Amen. E tasi loa tātou loto. A fio mai loa ma le popula, ma le mamalu, ia pole anganga pa ia I o tātou taimi ne wa iai. E whamanuia I lau tāpua inga, ma lau tāpua inga. O le mānaia I o tūlanga whapea. Amen. Se sao ninga, po le ari to tele o le sauninga, le a foi le to ititi a tasi le loto, ma ua tuu I le atua o tātou mana onga o le tātou sauni e whaane ne e le tātou atua. E a fio mai e whaafeilo ai. Peila o le melea. Ua o ese ona ua pupula, wa ia le pupula o iau. Kere lopo la menga le inga o ese. Ai o le pa ia tele, to e mamalu tele, o le pupula o Iova. Ai alanga o le tuta ia Solomona. Ma fuanga lea ua. Pa mai ua le mawhai, le te maua le whai upo e lima, lona whai upo suma le wha. Ua le mawhai e le au whai tāulanga, o na tutu e au auna ona o le au, a wā ua tumu le whale o le atua I le pupula o Iova. Amen. Nganga o ese au whaitaulanga, punga mai loa ma Solomona, whapea mai na feta lai mai Iova, e a fio o ia I le pōngisa. Mana tua lole Iova o ye, aina man tua Solomona, le mena tupui o le soto e luas furfa e pa lufurtasi. O na tutu ma mau atu lea o le nuu a o mose ua whaalata lata atu I le mea pōngisa ua iai le atua. Te lopenga whaitole. A o fo le mea pōngisa ua iai le atua atu so sola. A le fa ua fio mai le atua I lon mamalu. A le fa o tau so sola. Te le tonu o no lae manatu I fo whaitaulang. Le pa ia ma le mamalu o le atua le ua fio mai. Amen. Wa mafuai ona whaase tuang alu pe alu ese mai. Amen. Onga o le wa fio mai le tu. Na punga lo le ta vita ila na fa ila o Solomona. Na feta lai mai Iova e a fio o ia I le pōngisa. Beila ona va ai e le no o le taimina wa fio mai e Iova I lunga o le maungo Sinai. Na tu mamao le nu, e na alu mose o I le mea pōngisa, wha mai ua iai
le atua. Fa mai foi lo salamos furban fa peiva fa pesumatas. Na lolo uifo e ia le langi mafio ifo. O le pongi sa foi, sa lafo, sa iai latou iona au. Amen. Na te e ia i le kerupi ma ua lele, na lele ia i apa au o le matangi, na whaia e ia o le pouliuli, ma mea lilo ai o. Na whaia e ia le pouliuli, ma mea lilo ai o ia. O lona apitanga, ua si o mia ai o ia, o le vai pouliuli, o i o le va pouliuli, o ao uliuli, o le langi lea. Longa minga ra leo wha manatu e tāwita. O i Solomona. Amen. E iai sea o onga o lea mai tau moli mai e Solomona. Amen. O lona winga po le ao uliuli, po le ao pupula, e iai lava Iova. Ai awane o tātou o ese ai. Pe o le winga leo le tala Solomona. Fa mai foi leo le salamo se lau tolu iwa fai pasuma lua. Awa o le pouliuli, e le pouliuli lava lea. Ia te oe, e malama le po e pei o le au. E tusa lava ia te oe le pouliuli, ma le malama. Dongo winga, o le tau mai ante i tātou. E a fio a Iova, po le pouliuli, ia po le malama. Leanga e a fio a o ia i so se mea. Te maua foi o le momoa te mo te o ono fai pasuma le ono. Ia male e soto e tolu fai pasuma le valu e o le lufu le tolu. Ia pe a e tango e fai tau. Ia e tātou te maua ai se malama anga. Amen. Fa mai fai upo e lua. Nga umalo ana malele le tupu fa manatu ile no. Ua o faia. Fa mai lo leo David o yo Solomon. Ua o faia le fale mo oe e te afio ai. O le afio anga e te afio ai e fa mabak. Vai ngā umanga faia le fa mtalanga Solomon lai o e afio yo vai le pouliuli. Oso mai lo mo moli lo malanga. Langa tala ya Yoba. Amen. O le taimi lea ua lewa sai ole antola au le alofa e o stono fale io o ai foi o tavita a le taimi le lewa sifi mai il fale ie o le fal le antola au manofo o le mesili silio na paia na tau no mai lole antola au stono le malu o Solomona fato a ave ese lola ie i mo meo amo sa pipi ia so se mea e aluia le antola au le taimia o whaanga solo mai e le mawhai o na sei ese mo meo o amo ia e lua sulu i au tafa o le antola. Ai ina ua nofo le mea silisilo na pa ia i le malu o Solomona fato a ave ese i lo leo amo. Amen. O le ata ea e le toe fesifia ia le antola au. Mataulia o le fatu leo Israel o le antola au langa o lato lea talitonunga e a fio ai Iova. Te loe whapena a nofo tupu lo ke riso i lo loto mo tātou loto. Amen. Ia ave ese hamo. Aia, nofo tupu ai e a vea o tātou loto ma ona nofo anga pa ia. Amen. Au ai ne i toe whaisesi atua e toe sauto e nofo i o le ua whaafio Iova, whaafio Jesu ke riso e whai mo wali i mo whaola, wa nofo tupu ke riso i tutonu o tātou tangata. E me peila na tātou wabai, o i lana se i ese ai, pēna ave ese ai, aleluia, le lai whai mai ai, Iova ua o whaia, le nofo anga, e nofo mauai oe, o le tala noa i le ato la au. Ea, e le mawhai ona toi sifi e sea. Aleluia, pe ona tala noa atu ai i le neia fiafi. Fa mai leo le whai upu le e tolu. Ona li liu atu lo leo le tupu, ma wha manuia le wha alapo tuputonga.
Ma tau lia le tātou te iai le matau. I le whai upo mua le whai upo suma le tasi. O le launga o le aso. Po le launga o le taimi o le whaapa ia iei, whaapa ia ina o le manu manu. Amen. Le la na uma pi tala mai vai inga oso mai a le autu. E fa mai le fetala inga e a fio Yehova i le mea pongsa. Hallelujah. Uma nga tongi mai a le autu. To e sau ma le fetala inga Yehova o le ua o whaia le unofuanga e te nofo ai e whaamabau. Hallelujah. O lo tala noa i le ato la aua le atua o le wa mai tonu o le nofoanga ia po le manu. Sa te ave ai solo le ato la au. Hallelujah. Mai foi le anofo i tonu o le foa o le whalefta whai o tāvita. O le whalefta whai o tāvita e leo se nofoanga e whapena o na te lelo na tā po le worth it. E le se tā ua te leo le whalefta whai o tāvita. Ai na mai ai o le whalefta whai o tāvita. Ua au mai ai tonu o le malu e sili o taumata. Te loa foi whapena i tātou. Sa tātou o le whale ie. Amen. A wo le taimea. A de ese mai tā ua mai o le whale ie. A ua tāpena ina le nofoanga tu mau i le langi. E whapena ona tātou nofo tupu ai ma ke riso. Hallelujah. Le lefa mai ai. Ona li liu atu lole o le tupu ma wha manuia. I le wha alapa tuputonga. Ai wha fitai. Mai upale to le respond o le wha alapa tuputonga na matua atu tūlele. Amen. E talia i le whetalai mai le tupu langa o le tupu. Ua wha manuia mai le tupu i to tonu o le ainga o Israel. Po le wha alapa tuputonga. Amen. Nga umalonga wha manuia. O so mai lor whai upe wha. Wha mai ua ia wha whetaia Yehova. Amen. Te loa wha pēnā fo i oi. Tā ua. Tā te maua lo le wha o le tanga. Po ua wha pēnā o na tātou ua. Talia ina Yesu ke riso e whai mali ma wha o le nganga o le wha whetai. Tātou te o le nganga alia fo i so se tu langa pe maua se wha manianga o le tātou wha whetai. O a foi me tupu pe whai ngata pe whai ngofie awane i ngalo i ate oe le nganga o le wha whetai i a Yehova. Le nganga foi leo wha whetai ai i le atua ia o le tūlanga wa mai foi i le neia i au kilani nei. Ia wha whetai ia i le atua ono mea umana tāpena ina masaunia vi ia i le li. Amen. O le nganga o le whaafitai ai fo ia. Ale tupu. O ngā lea tala mai ai. Le tūlanga lea ua whaataunu uina lona whina ngalo na whaali i a tāvita lona tama. Pa mai lor whai upueli e iwa. Le lau tala mai. Pa mai whai upo e lima. Whai upo e lima. Ono whai upo e lima. Talu lava le aso na o au mai ai lo nuu. Na ile nuu ai kopito. E lau whamanatu mai tāvita le tala a Yehova. Talu maia no a maia le no mai ai kopito a se yo mai a i le taimil na ulu fale mai ai ia le atola au tono kanana. Fa mai na te lei filifilia, fa mai tu se lai fa mai e ono se lau tau sanga pea o fai le filifili ngā le atua po o ai se a ai o Israelu. O le a wha pēnā o na tuu ai le atol pe fausia ai le malu. Le ngata i lea, se tasi na te wha pēnā o na fausia le malu.
Whamari whai upo e li matalu lava le aso na au mai ailo nuu na ile nuu o e kupito. O te lei filifilia se a ai tu ai ngā uma o Israelu. E whai ai se fale ina ia iai lo ungoa. Lona lua o te lei filifilia foi se tas e whai matai o lo nuu o Israelu. Ka mailo whai upe ono a ua o filifilia Jerusalema ina ia iai lo ungoa wa o filifilia foi tabita ina ia pule o ia i lo nuu o Israel. Hallelujah. Wen mana ia o filifilinga ale atua. Hallelujah. Le hasa o filifilinga o whaia ne. Wa o lau filifilinga ma ta filifilinga ia elele iai. Ta filifilinga foi ia ta te whaale tonuai. Ale fa maile atua. Fa maila fa matalanga talu mai. O na aso mai ai kupito se o mai taimile ia leo na whaiaila na filifilinga. Sa filifili se ai o Israel e ta wailo na ingoa e tu wai e whai se fale e ta wailo na ingoa po lona suapa. Te ilo o e maa ua filifilia e lea tua e whai ma sui ole au pa ia po le au angelu. E whai alo na whina ngalo li laulangi le ta te iai. Toe fili se tai na te tai ia alo na nu. Ai piki maile tai o ta vita le tai. Piki maile nu o Jerusalema. Tio whaila na tala ia Solomona ino o whaile tonu. Ona o lo ai o Jerusalema. Mala au na o ta vita. O le mafua anga lea. O le whaato toe o le tu a inga e tasi ia te oe. Ona o ai. Ona o lo no o Jerusalema. Mala au na o ta vita. Lai vesia o lai foi tu mai le Musalemi ia fa mai o Jerusalem o le lantu ai ia langa tu mai u taia ia langa o le lantu ai langa o le tala lale wa filifilia iova Jerusalema e fai ma o ngā tutonu e nofo ai pe fausia ai le malu e ta wai lona ingoa. Amen. Whaftai le tua o filifilia i tātou. Amen. O le tātou ngā luenga ia whaia e tauai le suafa o Jehova. Hallelujah. Filifilia foi se tansi na te taitaia. Filifili tāvita. Ai matau lia fo o le tama leo o le wii le a Yese. O le tama sava. Aia lafu ma moe sione tama. Lela na filifili mai. Filifili mai e whai matupu o Israel. O lona mana o ngā foi, nā te fia whai ale whale o Jehova. Langa o le mea na tupu ane i lona loto, ma manatu ane whauta. Ua o nofo le whale a ras. Ai tā lofa i le mea o lo iai. Nofo ai ma fio ai lo ua tu o le whale ie. Langa o le tala noi o i le ato la au. Amen. Ai vai o le mea na tupu ilo na loto na mana o ai e whai se whale. A mai uma le ta ele atua i a ta vita, plan uma o le whale. Whai lole ma le tala. Ma lai ale mea ua e mana o e. Ai te le whai alanga ua toto ulim. A ole a pasi ia ilo watali i a Solomona. Amen. Whaftai te lo lau filifilinga ma le tātou filifilinga. E manuia ai o e manuia whaale tonu wai tātou. Aleluia. Whaaftei foi le atua i lana filifilinga. Filifili ai o e taitaia lea maaftanga, ma lea maaftanga. Filifili ai foi tā ua e whaia lona whina ngalo i le lalolangi. E pei o na whaia le langi. Aleluia. O i foi nisi laua bala au mai le atua e filifili. Ia e te ea i filifilinga le atua. Amen. Ia e whaafitai na ia filifili Jerusalema fa e nofo ai pe fausia ai le fale ta wailo na ingoa. To e filifili ta vita
e tūlai mai, e tai mai lona nu. O le plan lea le atu. E leo se plan le atua le tai e le filifili o Saulo. Ai ona o le mana onga o ai kupito o yo Israelu lona nu i so lātou tupu e pei o tupu ia i nua tua o i nā lai ona. Whaatanga e le atua. A o le fina ngalo monio le atua e filifili tā vita na tai ia. Ai ona o lona fina ngalo whaatanga le nā lai ngā filifili ia Saulo. Ea e whaamali e ina le loto ma le mana onga o le nuu o Israel. Hallelujah. Wa mai lea, ua filifilia, o lea la ua i ulana filifilinga, ua veale ai o Jerusalema, ia au whapena fone a vea tāvita. Ua filifilia tupo Solomona, ia na te fausia le manu. Le plan uma peona tāua, ia na au mai umai o isiona tama. Hallelujah. Tato mai lo le vaenga lona lua o le tātou tusi. Lea ua uma ona faile la unga a Solomona. E tusa ma le aso po le wha moe moenga. Ia na tāpena ai le aso. Uma lo na faile na la unga. Ia ona liliu mai lo. Ia o le a faile kitalo. Se i whapa ia ai ia le ngā buenga. Wa mai o le tatalo umi o le sauninga. Wa mai lea ua tū i luma o le whata whaitaulanga o Iova, o whafola. Ma tauria sa tātou tala noa fo i le whaiwina o le whata whaitaulanga. E whaisi maua lunga o le platform nga aven whata whaitaulanga, whatu ai lunga, ea ai anga ia o staulanga whaitaulanga, e whai eili taulanga, a wā i a teimi o taulanga. Hallelujah. Wa mai lea, ua tū i luma o le whata whaitaulanga o Iova. I luma o le whaalapa tuputonga, ia mana whaaloa ona lima. Ta talo e whapa ia le whata whaitaulanga, ia maanga i atu i le whapa ia ai male ngā nuenga, ia ai whamaina toa tuli. Ma te talo i le atua. Na tātou wāwa ai i vāenga sfululua o le te talo o whaamanuianga. Mari whai upo e sfulu mare whā, ia se i o alona whae wina. Ma nei a fōi lea langa e whaisi tusi e whāsu, e whaisi umi o le tusi. Ai ma nei ana i vāenga i sfululua ia pei o main point o le te talo. Amen. Ia e wha pe nao na tātou mata atu iai. Ia ma whawhai ngofia e li tātou tusi. O le vaenga mua, e te maua le whai upa sfulwha, te o le whai upa suma lima i lona au tale, te lenga malona whaapupuunga. Yo vae le atua o Israelu, e le aise atua e tusa ma oe. Ta tala mai ai upo le titalo le whai launa, po le tupu o Israelu. Yo vae le atua o Israelu, e le aise atua e tusa ma oe. Amen. Nā naia le amatanga o le titalo. Tātou whaane e ai le atua, ma tātou si tia o tātou atua. Iova le atua o Israelu, e le aia sesi atua. Langa e tele talitonunga e winga i atua. Iai si talitonunga, so se mea po le ipu, po le peni, po le api, po le fasila au, e ta ua e lātou o atua. Iai fo isi talitonunga, ia e luata matitele. Hallelujah. O isi foi, ia o talitonunga, e talitonu i mo meo tupua o tā. E fai mo meo tā lātou tupua, pe o na iaile aingo apero amo le amtanga, o le lātou pisinisi lea, o le whaingo tupua, o na whaatau lea, maua mai ai lātou se leni. Ia, pe o talitonunga whapea, tele atua, o isi e tele atua, lātou lea talitonunga o nisi, ia o moso se mea, ia ta ua o le atua. A lea la e tatala mai le tatalo le tupu o Solomona, Iova le atua o Israelu, e le aia sesi atua,
ia e lata ia te oe. Wa vea foi oe Iova, ia o le atua o Israel, ua matu a wha mautu wina, le aso le nei, amen. Ma vea, ma wha penai, fina ngalo ma loto, o le wha laputoputonga, na o e lava o le atua, mātou te tāpua i atu iai, o le mātou tali tonunga, ma le mātou wha tuatuanga, o oe Iova le atua o Israel. O le vaenga e lua, e te maua le whai upa sfuruono, ma suma le fitu i lona au te lenga, amen. Iova le atua o Israelu, aleluia. Ia e whaamaonia au a fionga. O lo tala noa i le teimina a de ai le whaalinga ia i oi siona tama. Dea la ua whaataunuina ma ua lea ua umona whaile manu manu. Aleluia. Tala noa mai fo ia te i tātou. Aleluia. A fionga upo le atua. Tala noa i upo le atua. E whaamaonia ia fionga a le atua. Au mai foi se whaalinga i a te oe. Au mai foi se miti i a te oe te iloa mai sila fia. O se whaalinga mai le li. Amen. E wala awina ai, oe wala awina ai i tātou. Tō mau matali tonu e whaamaoni lava le atua i ana fola. Le ala e whaamaonia le no o Israelu. O le atua e a fio whaatasi ma le tangata soifua. Mea fo se whaamalosi a te i tātou. Amen. Hini se teimi e o mai ei popo ngā whaingatā, mawhatianga, a wale ngalo e wala au lo watua. Tala noa i lo watua e ala i te talo, sa ili i lo watua e ala i le upo le li, anga pongi ma te talo. Ea, nanga e wha maoni le atua i ana fionga po lana uki. O le vaenga lona wha, lona tolu, e te maua, o i lela ua, le fio le atua i so, se mea, vaenga lona wha te maua le whai pa lufu, sfuruiva e o lufu tas. Pa mai le tatalo, ia e liu alo mai i le tatalo, ma le tali atu. Wha maonia i a te oe, wha maonia i a te au. Tali tonu mai wha tua. Taimi te wala awai i le atua, ma taimi te tatalo ai i lo atua, e ala i lo tātou wha tua, ma le tātou tali tonu i le atua Israel. Le lafa mai ia Solomon la, ia e liu walo mai, i la mātou titalo, ma ia e tali mai. Ai meo mai ai tonu o le manu pe a tāpua i ma titalo, ia le wha laptoptonga, Iova, wha mole liu walo mai i la mātou titalo, ia ma e alofa tali mai i mātou mana onga, watu ina atu e ala li titalo. Venga lona lima i te maua le whai upo e lufu lua, se i o le whai upo e lufu tonu. Ia e whaia lau lava wha masnonga. Amen. Ia e whaia le wha masnonga. O le tangata e talitonu masa ili i ante oe, o le tangata foi e le talitonu ma le sa ili me alu ese ma oe. Whaia e oe le wha masnonga. Hallelujah. Awa titu mai i ante au langa to tele le nu. Ia lofa, ia e whaia le wha masnonga o lo nu. Hallelujah. O le lona ono i te maua le whai upo e lufu whae o le whai upo e lufu lima. Ia e wha mangalo ma e wha fo isia mai i lantou. Ro tala noa a whai o ese le nuu ma oe le tua o no le angasala. Le angasala le ma whai ai ona e ave sea ma wha ta feaina le nuu. Ia lofa, ia e wha mangalo ia mātou angasala. A whai ave ese i mātou, ma whaata whea i mātou, ia e lofa toi whaafo isia mai i mātou. Pai leta talo Solomona i, ale mamao le taimi whatoa whaatau nuina i o i le tupu se te kaia, ia o le tūlanga lea.
ai o le mea foi le talo ai Solomon. Ono le o tupu. O isi tupu e whaatua i le atua. O isi tupu. O le matuale i loa o le atua. Whai ma ifo i tupua. Ifo i tupu i tupua a saira. Amen. O le mea sili o na tota mai ai le atua. Le alai whai mai ai i le vaenga lona ono. A mātou wanga sala i o luma. Mai u lau filifilinga o le a whaata whea i mātou. Ia e lofa to e whaafoisia mai lonu. O le vaenga lona valu. Lona fitu. Te maua le whai upa lufuru ono e o lufuru fitu. Ia e wha ma ngalo ma e fo i mai. Ma e fo ai mai le ua. O lo tala noa le ua i le timu. Wha ma ngalo lo no. Amen. Yo matu se manga sala. Aua ne i wha ne i bunga lai. Pe matu tu waile lau ele. A ia lofa fo ai mai le ua i lo no. Ole tasi leo whaafita uli i le atunu le ole timu. Ole afo ia. Ole toafa. Ai mana mia le timu. Mafuanga foi le ole whao ngā i taimini nei. Ia ole system foa Israel. Ole whao ngā ole vai i Kalileia. E wha penao na wha soa ai le vai le lau ele. Ia wā wha toanga. Amen. Le anga whaia si whawhita uli o le ai o se sua vai po le timu. No taimi na mātou iai. Mātou atu. Ia o le taimi o le ai o se timu. Ai la mātou atu la ngona le leo e ta talo ina ia timunga Israel. Una ua mana o mia le timu le vai. Taimi na mātou iai. Taimi na o ita whaonga ia. Po ase singa foi o i Israel. Le alai tatalo, wha ma ngalo longu. Amen. Ua matu se loa, le to i ailo se ua. Ia vai fo taime o i Elia. Aleluia. Tolu tau sanga o le se ua, po se timu. I taimi fo tupu. Ana toi tatalo a fo ia le perfeta. Ia fo to a mai le timu. O ngawa. Anga sala le tele le no mau ese male atua na lai ona tatalo ina ia toi tipu fa pena le tatalo Solomona. Amatu se, amatu wanga sala, amatu wo ese moe alofa fa mangalo i matou te mana o mia le sua vai le tipu. O le vaenga lo na valu te mau fa po lufu valu o le toltas. Amen. Ia e fa fofonga ma e tali mai opa. Alofangia pe a tatalo atu lo nuu, ia e lofa whaafonga mai i le mātou tatalo. Aleluia. Ma e wha le tonu lo nuu e se lo nuu, ia e lofa, so se taimi e para au atuai lo nuu, ma tatalo atuai lo nuu, ia e lofa whaafonga mai, ma ia e tali mai. O le vaenga lo na iwa te mauar wha upa tolu lua, e o le tolu. Ia e whamanuia i le nuu ese. Pe a sa ili i le atua o Israel. Whawhetai o le wa iai le tatalo. Le vaenga o le tatalo a Solomona. Ua tā ua hai tātou o tangata o nuu ese. Whamai a sau se tangata o nuu ese i nei manofuai i Israel. A whaina te sa ili i a Iova. Ia e lofa whaamanuia mai i a te ia. Ale o tātou manuia. Aleluia. A saulu tamai titi Israel o Yesu Keriso. Le ala ua whai iai tātou peitanga ono le tamalea. Le ua mafuai o nā. Ta talo a e tali mai at. Le atua o Israelu. Ia i tātou o tangata o nues. Whawhetai le tupo Solomona. Na iai lona manatu. Ea e tā ua hai tātou o tangata o nu ese. Aleluia. Ale o whatau nuina le mea na tatalo ai Solomona. Aleluia.
O le vaenga ai fua la le whaamanianga pe asa ili i le atua o Israel ai a whaita te le talitonu ta te le whaatua i le atua o Israel langa winga lai le maua ta whaamanianga se ilonga ta te sa ili se ilonga ta te whaatua se ilonga ta te talitonu i le atua o Israel o so se taimi la ta te sa ili amen ona whamaile o te talo o Solomon Yehova ia lofa whaamanuia i nuu ese po atu nuu ese iei tātou o le vaenga lona se furu te maua le tolu whae o le tolu lima ia whaafafonga mai ia whaia le whaafisnonga ia whaafafonga mai pe a whai waluti pe waluta ia le whinaunga ia lofa whaia e oe le whaamisnonga na se me bal au atua ia lofa mai whai mai e oe le unga le whaamisnonga Hallelujah. Aua nei o whaia. Ai o le mafuanga le na bala au ai le atua. Wana bala au ia Solomona i le atua. Au mai ia te au le poto ma le ata mai. E mawhai ai ona o wha masinoina le no langa e tō tele. Ia ai au mai le poto au mai le ata mai. Ma mai ai ma le oloa. Hallelujah. O le vaenga lo na sfurutasi. Te maua le whai upo tolu ono e o le tolu iwa. Ia e wha ma ngalo i lo nuu o e uanga salatu i ante oe. Whaftai le tupu le ua tangi i le atua. Langa i lo le leia le tupu e se maanga sala i tanto. Ai alofa a mātou se, a mātou wanga sala, mātou te mana o mia lo wha ma ngalo ina o i mātou. Amen. Pa wale o le anga sala i le mawhai o na wha maangaloina i le atua. O lou le wha maangaloina o le sitangata. A fo i le wha mai Yesu. A e le mawhai o na wha maangalo i le sitangata. E le mawhai fo i la i le atua o na wha maangalo i ta ua. E a le tu e le e wha il tangata e upuleanga pe fai le nganga pa ia. Ai ole anga sala ele mawhai o na wha mangaloina ele atua. Ole ta anga sala, ole ta le wha mangaloina, ole sio uso an tangata. Amen. Nei mga e malie lea mata maali lie, ele wha mangaloina, foi la ta ua ele atua. Ona wa, langa ele o whai e ta ua le mea mo muorwhai, ole ta wha mangalo i o, a le ta stangi atu i le atua e wha mangalo maia, a ele mawhai au o na wha mangalo lo uso a tangata. Amen. Wa fo le wha mai awane i po, awange i ngoto le la o e ita pea. Tanga le ita awa a yeli tu la fono le ita. Amen. Ma laia ia poles. O le a le tu langa wha mangalo i lo uso. Wha mangalo i lo tua fine. Wha mangalo ai so stangata o ita, fai oemo, fai taha ua malato fini, paua wha mangalo iei. Amen. Wha mangalo iei, ona mawhaile le atua, ona wha mangalo ina i tau. Ai a le wha mangalo ina la i tau. Ia ta maali lie fo ila le tūlanga, e le wha mangalo ina fo ila i tau. Me lau te whai i te wha mangalo ai sese o te loa, o lo le fia i a tau. Hallelujah. O le vaenga lona se fululua te ilo foi o le matua whetau i le leia mani tātou wha soa le neia fiafi. Ia anga le whai upo whase fulu o le whasu mani lua. Yo vai le atua aua nei alo fafonga i le ua e whauina. Lau le lisi o le te talo e ta uai le nuu pe asi se manga sala. Ai whahi uifo le a fo ia. Ia le te talo a Solomona. Whai mai yo vai aua nei alo fonga i le ua e whauina. E le te o foi wha mei tā vita e whewhea tango i tangata.
pe pa ilona lima, pe manatu e fasiotia saulo, ona o aisea, ona o le ua faa wina. Amen. O le taua i o le tangata ua faa wina, i luma o le atua, wa bea mana au auna. Nia lae fai mai ei tāwit ia au ai te alo fonga i le ua e faa wina. O lo tala noa Solomona ia ia. Ona ia e se e faa le tonu, ia e faa tamala fo inisio taimi. A le au ngani a le tupu Solomona ia Iova le atua, ia auane i alo na fonga. Ia te ia whapena fo i tātou, o le tātou lea mana onga, i le atua wha mangalo mātou se, wha mangalo mātou ngasala, wha mangalo mātou wha le tonu. Amen. Ai o le tangata, ai o le awala māneia, o le tātou wō ia Yesu Keriso. E talia o ia e whai māli i mawhaola. Leanga e mawhai ai e le tamā, o na sila mai a tātou. O le winga o le tala, leanga o le toto o Yesu Keriso. E maangalo ai mafulu ai tātou o ngasala. O na mawhai lea le tamā, o na sila mai ia i tātou, ma whaafufonga mai i le tātou titalo. Ale o le mafuanga le nāle na fio mai Yesu, o na wanga sala tangata umalap, ma ua leo oile vi inga i le atua. A ua ta ua mi o tonuina i tātou, pe a tātou talia ia Yesu Keriso. Ma taritono ma whaatua ia te ia, na toe whaatuina mai o ia na ia e woti, o ia fo i o le tātou tō ngiola. Amen. Tātou te leola i luma o le atua, ia tātou manatu whaatapo, inga manatu whaale lotu. Amen. Le mawhai e le sila mai le atua i tūlanga, mai le iloa, ai sila fia le atua oe ma, ina ua, whaamamaina i le toto lona ala. Aleluia. Mafuanga vai le mānei o le whea ngai ngā a Israelu malona nu, leanga ua umana osi le whea ngai ngā, wa sila fia le lei ala Iova, lona nu o Israel. Tangata nu o Israelu o lana whea ngainga o le i oi mata o le atua lona nu. E ui ang whaingatama, whaalonga te tā Israelu, ai le mawhaia, ona tu ua e le atua lona nu uleanga o lana whea ngainga. Whapena fo i la oe ma, o le teimi tātou ti talia ai le alo le atua, ua hosi le tātou whea ngainga. Amen. E le mawhai la na tu ua le tangata o le whea ngainga a le atua. Amen. O te le mana o te oso fua i oi whaamanianga a le ia Israelu e whapena o na ui ai, le hei, ui sa oa ia Yesu Keriso, o le alo le atua, o le tamaititi na whanau mai Israel. Aleluia. E saue la vea i lona nu. La vea i le lalulangi. Lango le fai mai ai ia le Ioane. Ia ne tolu ve po suma le ono ma suma fitu. Suma fitu la. E le ia au mai ai le atua lona atali e whaasala i lalulangi. Ai e whaolaina le lalulangi ia teia. Ona ua ngasala tangata umalafa. Aleluia. Tātou mata atu ai lea ili tātou matu, ili tātou amta upu le nei taiao, e tusa malao ai a le tupu. O le tupu o Israelu, le taimi lea e tusa ma le tātou tusa, o Solomona. Amen. A lea langa le ngata ina launga, a ngā ile tusa ma le aso. A lea fau ta talo, matu ina atu le ngānuenga. Toi tu ina atu i le tua le nuu, ia matu ina atu ai maia. Whapena fo ilan tātou. Aleluia. E le aisesi te tu ina atu, i ailo soi fua mo le tātou wola, tātou te mawai whaamanianga o le nuu, o le atua o Israel, o le tātou ui ia Yesu Keriso. O ia fo ila e ana lana lao, ai, o le lao, ai a le tupu ua tā pena masaunia, mai mo i tātou. Pe a tātou ui atu le tamarea.
Aleluia. Tari tono o le tātou whaasoa lea nei a fiafi. Ai mai se fōi o le tātou por kalami o Laoai A Le Tupu. Ia leo whetou tonu a ma le te alai titi o le iwa. Aleluia. Ia, whapena fōi o le tātou a toe momoli atu a le anganga le whaafitai. Whaafitai o no i lātou umana mafuta mai le nei a fiafi. Ia o tali tono fōi. Ia o le tātou toi whailo ai tai au tonu o le ofisa le nei. Ia le ofisa tūtonu o le tātou a headquarters a le Global Kingdom TV channel. Ia o te whaafitai fōi lana au auna. Ia o le avanoa. Ia o le uwhaasoa atu ai le Amapera for Christ. Ia a wā o le mātou wā fiafi nei la se a fiafi o songa fua. Ia e pe ona tuu mai ei le pule a taima ma Johnson. Ia le mātou te ngāle lue vātasi atu ai. Ia i le Laoai A Le Tupu. Wā o la ue ona e a fu o tai o le neia por kalame o le Laoai A Le Tupu. Ia vi ia le o le Laoai A Le Tupu. Ua tā pena ma ua saunia le lei mai. E o fo ino fo le Laoai. Hallelujah. Tali tonu laua ia ingoa tangata ua talia Yesu Kerisa e whai mali mwhao. Ai alo whatu mau ai. Nanga iei le rile whaso e sa. E tātou tau whituli. Ina ia maua lau nufoa. Maua fo ilo mātou nufoa. Ia ile au nanga ale Emperor for Christ. Ia maua fo ilo nufoa ale au nanga le Global Kingdom TV channel. O ai lava o lo muli tai le nei au nanga di ia le li whaftai fo il mafuta mai nei fiaf whaftai sheina o le tātou mata opu ia toi whaftai atu fo i tātou sponsors ia di ia le li whaftai li tau pito lau ia o lo lango suai e tusa ma le nei au nanga ia mai ati au nei o lale na fo i toa o lale mai whangamalu sabrai. Ia o te whaape atu, ia manuia le nei a fiapi, ia whaato whaasoi fu atu, manuia whaasausonga le nei po. God bless you. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚒𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.